Tuzing a sunglawimi zarhpi zing July thla i kan tonmi a zarh thumnak zing ah Pathian thangṭhat awk le Pathian thawngṭha hrawm awkah rak rami zumtu nan dihlak online cungin siseh cable cungin siseh nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih sinin rami daihnak, hnangamnak le lawmhnak cu nan cungah tlung ko seh tiah a hmasa bik ah chim kan duh. Tuzing hi keimah pakhat lawng nih thlacamnak, caan hmannak le thawngṭha chimnak in caan hman ding ka si. Baibal thiang ka rel lai i ka rel dih tikah thawngthanhnak Khrihfabu he ai pehtlaihmi thawngthanhnak ka ngei te lai. Cu dih tikah cun Khrihfabu ca thlacamnak ka ngei lai. Cu dih tikah cun tuzing zarhpi zing ah kannih vialte caah timhtuah a simi thawngṭha kha caan tawi chimnak kan nei lai. A donghnak kha keimah thlacamnak in kan donghter te lai ti kha a hmasa kan program umtuning van langhter ka duh. Cathiang pakhat in rel hna u sih. Ka u le ka nau hna, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah van ṭha i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan cung i nan tei khawh tikah zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei a ti. Ka van rel ṭhan rih lai. Ka u le ka nau hna, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah van ṭha rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei a ti. Cathiang kan rel dih hnuah thawngthanhnak caan tawi te van hman ka duh. Nan theih bantukin tuzing hi a sunglawimi July thla i kan hmuhmi a zarh thumnak a si. Kan hmaizarh hi tuthla i a chuakmi le ai ṭhi-ummi hna caah thlacam zarh a si caah nan umnak hmun vial nan umnak hmun in timhtuahnak nei chung dingah thawng kan thanh hna. Thlantlang khua chung vialte ah zarhpini ah pumhnak um lo i atu bantukin online siseh cable in siseh Khrihfabu kip nih caan hman a si. Hi caan hmannak dingah a kan bawmtu online a thlatu staff hna le culawng siloin cable in a kan thlahpiaktu chungkhar pahnih hna cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti zong kha van langhter ka duh. Nan theih bantukin kan khua chungah siseh kan ram ah siseh COVID zawtnak a karh tuk caah ralrin tein kan um lio caan a si. Atu hi ika kanmah TBC hall tang ummi mini hospital ah hin minung pariat thlop in an um lio a si. Oxygen in bawmh a haumi pawl an si. Kan dihlak kan khuapi tein an caah thlacam hna usih tiah hika hin nawl kan duh hna. Cu lawng si loin nawl kan duh ṭhanmi hna cu kan mipi vialte hna hi COVID zawtnak in i runvennak tuah dingah sawm kan duh hna. Zeicahtiah cun hi COVID zawtnak hi i runven khawh lo a si zaw sual ahcun thih lonak tiang a chuak kho lawng si loin i thlopbulnak ah a herhmi oxygen zong hi Kawlram chungah a har tuk caah hika hin Thlantlang khua zong ah hin a har ngaingai cang. Cucaah aho paoh mah ralrinnak le zawtnak siter lo dingin hika hin i ralring hna usih tiah cah kan duh hna. Cu lawng si loin pakhatkhat kan ton sual si ahcun kan lunghrinnak um si ahcun i check zok hna usih. Kan i check hlan rim in kan inn ah i erh hna usih law ni hnih ni le ni li ni paoh ah check khawh a si. Check hlan nikhat in min pek cia hau. Cun pakhatkhat kan ton sual i damlonak kan neih sual i kan i check kan hmuh i inn kan um zongah damlonak tlawmte um sual si ahcun hika ummi COVID center ah hin i thlopbulnak ah hin rang tein thawng van kan thanh dingin sawm kan duh hna. Zeicahtiah COVID zawtnak hi ai thawkka te i thlop lo ahcun a tlai hnu ahcun a har ngai ngaimi a si ti kha hika thlopbulnak ah kan hmuh caah ralrin a herh. Ralrin khawh lomi um ve tikah a rannak i check a herh, a rannak in i thlopbul colh a hau ti te kha kan Khrihfabu nih lungpat nei hna usih. Cheura cheu kan in siseh, ENM in siseh, hehchet tiah nan rak thawhmi thawhlawm cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh tiah ka hin van langhter kan duh. Kan dihlak Khrihfabu caah thla kan cam hna lai. Bawipa kan Pathian, tuzing caan ah a sunglawimi na dawtnak ruangah Bawipa, hi kan biakpi in biakinn pi in caan hmannak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Na min kan thangṭhat. Nihin ni ah hin biakinn ah kan i pum kho lo, sihmanhsehlaw inn kip i kan umnak ah Thiang Thlarau in lam kan hruai law daihnak hnangamnak kan hmuhnak hnga thlacam kan duh. Bawipa kan Pathian, ral le rai lakah kan um lio a si. Kan Pathian, ral lak zongah um thiamnak, i ven thiamnak Bawipa kan pe law, lungfimnak kan pe law, nangmah nih kan veng. Rai lak zongah Bawipa kan Pathian, kilven khawhnak kan pe law, Bawipa kan Pathian, nangmah nih lam kan hruai in kan veng ko ti thlacam kan duh. Nihin ni ah Bawipa, Thlantlang khua chungah minung a zawmi tampi an um, an dihlak caah thlacam kan duh. Inn ai thlopmi hna zong damnak pe tuan hna. Bawipa kan Pathian, mini hospital ah ai thlopmi hna zong hi pariat an si. Rau lo te an dam khawh nakhnga an nunnak domhtlaih hna law lam hruai ko hna tiah thlacam kan duh. Hi hna thlopbulnak a helmi sii siseh, Bawipa kan Pathian, oxygen zong na kan pek khawh nakhnga thlacam kan duh ṭhan. Hi hospital ah a ṭuanmi doctor te le siamah te le volunteer tampi an um le hi hna vialte zong nangmah nih an nunnak veng hna law, zawtnak chungin khamh hna law, kan Pathian, mipi ṭha tein a kan thlop khawh nakhnga damnak pe hna, fimthiamnak pe hna. Hi rai hin rau lo te kan luat khawh nakhnga thlacam kan duh. Bawipa kan lawm. Cheuhra cheukhat a petu vialte hna cungah kan i lawm. ENM caah a petu vialte hna cung zong kan i lawm i pe tawntu nih an hmuh tawnmi thluachuah kha tingco ko hna seh. Kutput chaw he Bawipa nangmah an thangṭhat tu hna zong thluachuah pe ko hna. Cu lawng si loin biakinn pi ah tisik an hna, saṭil arva le neihchiah chawva a phunphun in a rak chiatu hna min in kan chim ko hna lo, nangmah nih na hmuh dih hna. Thluachuah pe hna law kan Pathian, nangmah nih umpi ko hna tiah thlacam kan duh. Bawipa, nihin ni hi, nihin caan hi kan nih lei kan ṭuan caan a si, thlai kan thlak caan a si lio caan zongah ṭha tein Bawipa, thlai kan thlak khawh i ei awk din awk ti zong tukum caah a zatawk in kan hmuh khawh nakhnga nangmah nih kan pe tiah thluachuah kan i ham. Bawipa kan Pathian, cu lawng si loin hmunkip kakip ah a ummi mizaw vialte hna ca zong a thlacam kan duh. Nangmah nih Kawlram chungah hi mizaw vialte hna hi damnak pe hna, thlop khawhnak pe hna law hi rai in kan luat khawh nakhnga thlacam kan duh. Bawipa kan Pathian, kan ram ah kan hruai ko. Bawipa, rambuai ruangah kenkip lo ummi si hna seh, ram thlennak ding caah rian a ṭuantu vialte hna thluachuah va pe hna. Nangmah nih vumpi hna an cah thla kan cam pengnak hi a lakka si hlah seh, kan ram ah thlennak lianpi um khawh nakhnga kan bawm. Nin kan chim lai mi thawngṭha zong hi nangmah sunparnak caah si ko seh. Cu bia cu Jesuh Khrih min kan hal kan Pathian. Amen. Tuzing caan i kan nih dihlak hrawmṭi awkah kai thimi Baibal cacang hmun hnih ah ka rel rih lai. A pakhatnak cu Deuteronomy dal thum cang 20 le cang hnihnak a si. Nan ṭih hna lai lo, zeitintiah Bawipa nan Pathian cu an dohpiaktu hna a si, a ti. Nan ṭih hna lai lo, zeicahtiah Bawipa nan Pathian cu an dohpiaktu hna a si, a ti. Cun Johan dal 12 cang 20 le cang sarih ah hitin a ti: Jesuh nih cun aa thawh i, atu hi ka lungre thei. Zeidah ka chim lai? Ka pa, hi caan hi ka cungah phakter hlah ka ti lai maw? Ka ti lai lo. Hi nganfahnak innak caan ton awk dingah hin pei ka rat cu. Hi nganfah intuarnak caan tonnak ding caah hin pei ka rat cu ti. Cathiang kan relmi Bawipa sunparnak caah si ko seh. Amen. Tu lio caan hi a hmasa bik ah ka relmi Baibal cacang bantuk in kan ram ah siseh a bik in kan miphun ah hneksaknak kan tuar lio caan a si. Zumhnak in siseh, lungthin in siseh, taksa in siseh, hneksaknak kan miphun nih, kan Kawlrampi nih, kan Lai miphun nih, zumtu hna nih a fak bik in hneksaknak kan tuar lio caan a si. Kan ram ah kan theih bantukin cu hneksaknak cu ral in a ra. Ral si. Khatalei ah rai COVID-19 in a ra. A rak ra ṭhan laimi cu paamnak a ra lai. Vawleicung ah a har bikmi ral, rai, paamnak in a rak rat cuahmah lio a si. Cu karlak ahcun kannih vialte kan um lio caan a si. Raltuknak a karh, a karh chinchin lai, nichiar thahnak um, kahnak um. Cu lakah cun kan um. Nan theih bantukin COVID-19 rai a voi thumnak a hung hoi cang. Nan theih bantukin Kalaymyo te nah cun nikhat ah ruak 20 le ruak nga in ruak 30 le ruak nga tiang ni chia te i vui kha a si ko. Zeitluk in nan thih ti kha kan hmuh ciomi si thawngpang a ṭhami um lo. Rengkun ah an thi tuk i Rengkun ah nikhat na cu minung 700 bak ruak ai pong an ti. Cutluk bak cu hong si. Zeitluk in dah ngaihchia si Kawlram vialte khoika mun met nih rai um lonak um ti lo. Zam khawh zong si lo. Cuticun khua kip ah hrial cio, um cio a si ti kha van langhter ka duh. Thlantlang khua minung 338 kan check hna i zawtnak a hmuhmi 91 a si. Checkmi vialte zakhat ah 27. Minung pathum le cheu kan check hna paoh ah pakhat ah hmuh a si. Cun hi checkmi chungkhar ah hruaitu lawng an si. An chungkhar vialte kha check hau ti loin inn ah an um. Tam tuk an um. Cucaah cun kan khua hin minung hi tampi kan nei cang tinak a si. COVID-19 hi zawtnak hi rai hi a karh tinak a si. Minung 90 kan um ahhin pakhat hi cu COVID-19 nih zawtnak nih a kan phak cang ti tluk kha a si. Cucu Thlantlang khua um tining a tlangpi in si. Hika hin biakinn hall tangah hin mini hospital emergency in kan tuah i cuka cun atu hi minung hi pahra hrawng thlop an si. A dammi zong cu pali nga an ṭum cang i atu lio ah hin pariat an um lio a si. I hi minung tlawmte thlopnak dingah oxygen dur lian pipi dur me he 150 hrawng dih. Minung pakhat nih hin kan zual tuk tikah cun dur 20 te hna dawp a si. Cun a zual deuh lomi cu dur thum li zong dur li nga zong in a si. Cylinder dur kha hman a si. Cucu 150 dengmang kan hman cang i nan theih bantuk an tuah cun Kawlram chungah oxygen kawl awk um ti lo. Hlan lio ah ting khat le 70 kan pekmi kha atu ahcun ting hra bak an hau. Cu zong cu cawk awk um bak ti lo, a cuh in an i cuhmi kha a si. Ram ah cutluk bak cun a har. Rengkun man le le a har. Khoika ka paoh ah a har. Chim ka duhmi cu oxygen i thopnak a herh bikmi COVID ca thawcham a si tikah a um ti lo. A um lo a si ahcun mizaw hna a herh lio pek lo a si ahcun nunnak he ai pehtlaimi a si tikah hin lungrethei taktak a si ti kha van chim ka duh. Hika kan biakinn ah hin kan khawmh i atu hi oxygen dawp awk i mizaw ca nihnih ca lawng bak a um cang ti kha a si. Nihin ah heh chet tiah Halkha an va kawl rih lai. Thantlang khua an kawl, sang ah an lak, pumpak nan neihmi nan rak ṭhet hna le kan i lawm. Cu he cun nithum ca am. Mizaw zual an ra kho rih. Cucaah cun kan sining ah har tuk ti hi chim ka duhmi si. Ngaihchia ngai simi Kawlram ah a chuakmi pakhat te nan hmuh ciomi ka van chim manh la. Kawlram ah cun oxygen cu dihlak kha ṭan si si. Nan theih bantukin a zawmi ci in an um. A dam deuhmi nih an va ṭan si ni lin lak bak ah ṭan si si. Pakhat nu pakhat tein mah le caan ca khan oxygen te cu va phih a si. Cu te cu leklak inn ah tehpi cio i inn ah a zawmi hna kha dawpter a si. Cu lio ahcun tlangval pa pakhat te kha nangmah caan si cang ee tiah a ṭan simi pa te khan van ti. Cu tikah khan a ra i a timi cu a mitthli te timi cu a hnu i ummi pa kha a changtu hi thinphannak, launak, ṭihnak vialte tampi hneksaknak um tikah hin hi kong he pehtlai hin chim chim awk nihin ah hin pahnih chim ka duh. A pakhatnak cu zeidah a si tiah hneksaknak le thinphannak, thlalaunak kan ton lio caan ah hin a ti. Baibal nih a kan cawnpiak duhmi cu tong ngam a ti. Tong ngam a ti. Ngam te le ṭha tein tong ngam na ton ngam a si ahcun Baibal nih a kan cawnpiak cu tuanbia nih na tei lai, teitu na si bak lai ti si. A taktak ti ahcun ka ton ngam lo ti na hrial zongah hi ral le hi rai na hrial cawk kho lai lo. Tlawmte hrial caan a hauh caan cu um nain hrial khawh ṭhu zong a si lo. Cucaah cun Baibal tuanbia nih Baibal nih a kan chimmi cu kan hmuh tawnmi cu zeidah cun ralṭha te, fimkhur te, timhtuahnak he tong na Bawipa Jesuh Khrih he thlacamnak in tong teitu na si lai ti kha a kan cawnpiak si. Minung nih zei ruang dah kan thinphan thlarau ti hi lungthin lei a thiammi hna nih pathum ah um an ti. A pakhatnak kan thinphan tawnnak cu kan lau tawnnak cu kan ṭihnak cu taksa lei in fak tuk in tuarnak kan neih tikah hin kan thinphang an ti. Phan lo awk zong ṭha lo, fak tuk i kan zawt tikah, fak tuk in kan taksa kan i hliam tikah ruah lo kan ruat. Aw, ka thi cang ko la ti tiang hna kan ruat. Ruah lo awk ṭha tawn lomi kha launak, thinphannak a chuak an ti. A pahnihnak ah cun zeidah a si tiah ṭih ding lem lomi ṭihnak ah, thinphannak ah ṭih lem tuk lo dingmi kha thukpi ruah lo i ṭih si ahcun zeidah um ti ahcun kan lau, kan thinphang a ti. Tahchunhnak pakhat ka van chim men la. Nai ah khan kan hnulei thla ni 17 ah COVID-19 test kan tuah i minung tam nawn kan van hmuh hna. Kha thawng kha khuatelei ah va thang. Le pakhat nih a chimmi cu pastor pa pakhat nih Thlantlang ah COVID hrik kan hmuh an ti bak khan kan khua minung hi an lau le minung pathum hi kan lufak COVID kan nei la an ti tiah an lau a ti. Zeicahtiah cun Thlantlang COVID hmuhmi kha an khua cun ai pehtlai lem rih lo. Thinphannak a si ti kha chim ka duhmi si. Zeiset a si ti theih lo zongah thawngpang pakhat kan theih tik paoh ah hin kan rak lau ve, kan ṭih ve, minung phung a si. Makha um kho. A pathumnak tu cu thil a har ngaimi biachahnak zeidah a si lai ti biachahnak tuah tikah hin thinphan khawh a si, lau khawh a si, a har. Tahchunhnak kan chim si ahcun nai ah khan pastor pa pakhat nih thawngṭha chim i a telhmi cu khua pakhat ah kan kal i thawngṭha cu kan chim leng ko hna. A dih tikah an chairman pa nih thawng thanh i kannih khua hi ral ral an ṭih lio ka si cu, kan hnulei thla hrawng ka si cu, kan zam lai maw zam lo ti thla kan cam hna lai Pathian sinah ti si. Ral zong tho rih lem lo. Sihmanhsehlaw mi nih ral kong an i timhtuah tikah an khua an buai, kan lungthin ah buai, kan zam lai maw, zam lai lo maw, biachahnak a har tikah zeidah a chuak, launak a chuak a ti. Chim ka duhmi cu hi bantuk harnak caan ton tikah hin Baibal ah kan hmuhmi hmanthlak pakhat a um. Cucu Israel mi hna Egypt ram in Canaan ram an kalnak kum 400 le kum 30 hrawng karlakpi theserawn le harnak i an rak um lionak hmanthlak kong hi langhter ka duh. Israel mi hna zong hi hneksak kum 400 reng lo dawh an rak ton ve cu. Egypt ram in an chuak, these ram ah saupi an rak tong ve si, kan theihmi si. Kha Kanaan an phak hlan ah khan minung pathum kan hmuh hna. A pakhatnak pakhatnak mu lungdongh ol taktak mi hneksaknak kan ton tikah kan ni zong thlanga ruk te kan van kal ve mu hneksaknak ah. Cu lio ah cun a lungdong rumro, a zai rumro zai in hlan lio Egypt ram a ngaimi um khawh a si mipi lakah. A pahnihnak ah cun zeidah an si ti tikah kha khual an tlawnnak ah khan a mawh zong an mawh ve lo. Kum 430 hrawng dawh si caw, kan inn ah cathlo ruk dawh an kal cu. Kha lio ah khan an van i hruai tikah khan zeidah um chuak tiah cun vawlei thilri le Pathian philh riangmang in vawlei chawva sining, vawlei hruai duhnak khawngsawng, vawlei tangka, cun Jehovah Pathian lei kam si lo in taksa lei ah a kalmi tampi an um. Tahchunhnak pakhat kan chim si ahcun anmah lak i hruaitu pakhat hna kha Aaron hna kha Moses thlacamnak kal i a hon lo karlak ah khan a mipi vialte kha a lung a donghpi hna le zeidah khomh sui pei khomh kha sui cawfa pei an tuah kha Aaron nih khawngsawng si a duh caah a si. A pahnihnak ah sui in khawm a ti. Hi kong zong ah hin ruah ngaingai awk um ve ve. Hniksaknak ram kan um lio hin tu zong thlanga thlaruk kan hong kal le a cheukhat cu hi lio caan ah hin tangka rumro a kawl ve mi zong an um ve. Chawlet chawhrawlnak ca a ṭhat lio caan ah ai lami an um ve. Thil man ah rak kaiter mi an um ve. A zei paoh tangka kawl lei in a rak ummi an um ve. Cu lawng si loin bawi hna rak kat i rian ka ṭuan la maw tiah tangka kawlmi hna an rak um ve. Cu lawng si loin bawi hna rak si hi lio caan pei caan ṭha si tiah he chet tiah uah nawn hna thil hna rak kawlmi a phunphun khi an rak um ve. Cucu Egypt Israel pawl Egypt in Canaan an kal lio ah a ummi pawl kha an rak si ve. Micheu an um ve. Maw zong an maw lo kum 430 an rau. Kan nih cu thlanga thlaruk cungah um manh cu. Khana pawl kha theih awk simi cu Canaan ram an phan lo. Pathian nih cawnpiak zungzal hna. Egypt a ngaimi hna kha an thi dakaw. Cu lawng si loin sui cawfa a tuah i sui a khawm i khawngsawng si duhnak le chawva a ummi hna kha santlai lo hrawkpiak bantuk an si cu kan theih peng awk si. A pathumnak cu zeidah an si tiah ralṭha tein kha chungah khan Bawipa Pathian nih a hmuhsakmi hna Kanaan ram ah a kal ciahmah i zumh awk tlak le ralṭha tein lungdong loin harnak a tong ngammi hna kha Kanaan ram an phan. Baibal ah kan hmu cu nambar 13 ah Moses nih Kanaan ram khua va cuan u a ti hna ralbawi 12 a thlah hna. Ralbawi 12 a thlah hna nambar 13 ah um. A va thlah hna tikah an va ngiatthlai tik hna sorry ralbawi 12 thlah hna. Ralbawi pahra nih khan an ngam bak lo. An lian tuk, an ram a kau tuk, a ṭhawn zong an ṭhawng tuk. Zeitindah a tam zong an tam tuk. Zeitindah kanmah nih kan tei hna lai an ti. Pahra kha an lungdong bak. Israel mi hna an kalnak ah hin an kalnak ah hin tong ngam loin harnak tong ngam loin lung a dongmi dawh hruaitu an rak um cu. Sihmanhsehlaw minung pahnih Joshua le Kaleb cu ralṭha tein an ti. Pathian nih nan phan lai nan tuah lai timi cu Bawipa nih a kan umpi la le kan tei lai an ti bak kha. Bible kan rel tikah aw Number 14 36 in na rel si ahcun minung pahra hna hi thil cu a si kho la lo tiah a lung a dongmi hna kha rai in an thi ti pulh rai in dawh an thi kho rel hmanh u sihmanhsehlaw Pathian he cun si kho la me cu Pathian nih me kan umpi lai cu a timi hna Joshua le Kaleb cu an tarlei sangah Kanaan ram an phan a ti. Minung pathum lakah khan ka van langhtermi hna a si. Cucaah cun a pahnihnak ah chim ka duhmi cu harsatnak, launak, thinphannak le buaibai harnak kan ton lio ah hin hi harsaknak, hneksaknak hi na ton ngam a si ahcun kan ton khawh a si ahcun kan ton lai dingmi thil pahnih um laksawng. A pakhatnak cu Pathian hruainak kha Pathian thluachuah kha hi harnak ah hin na rel khawh chinchin lai, na hmuh khawh chinchin lai ti kha chim ka duh si. Nihin ni zong an harnak kan ton lio ah hin mi cheukhat hna cu aw Pathian ṭhatnak an hmuh chinchin cu Thesaram an kal lio ah khan khatluk i a zaimi hna le khatluk i chawva a duhmi hna le hruai duhmi hna lakah khan a cheukhat cu Pathian nih a kalpimi hna rian te kha hnangam tein ralṭha tein an kalpi le Pathian thluachuah kha an rel khawh dawkaw. Zeidah an rel khawh? Bawipa nih mana na cawm hna. Mana changreu in pe cawm hna cu an hmuh khawh cu an i lawm tuk cu. A pahnihnak ah mim tasa a pek hna cu. Min mei in a hruai hna cu. Tikha men ka ti thum ah thlen khawh cu kha vialte kha a tong ngammi hna le Pathian he a kalṭimi hna nih cun Pathian thluachuah kha an rel chin lengmang ti kha kan hmuh. Harnak lakah dawh an rel khawh cu. Naite ah atu harnak lakah hin aw tarin pakhat te ka relmi um cu ka lung a suk ngai hi tluk i kan har lio le kan pulh lio le kan ral le uknak setsai zong um lo lio ah hin hi tluk i kan lungre theih lio hin mipa pakhat ka khuaruahhar tuk si. Cu pa te nih cun hitin thawng thanh cu ka inn i ting thong hnih man si ti oxygen 17 liter dur zanga bak in thlen ka duh ti a duhmi nih rak ka thleng u ti oxygen dur zanga man cu tam khi si lo cu hei kar u la hlan lio le bang ahcun tingkat le 70 hei kar khi si oxygen bak in ka thleng u la hi ke in bak hi mi vialte a herhmi oxygen ka phaw la ti cu tuak men ai in mu khuaruahhar dawi si cu. Pathian nih hneksaknak kan ton lio ah hi hneksaknak chungah hin aw Pathian nih a kan tontermi si hmailei ah laksawng kan hmuh te lai lungfek tein a tong ngammi hna nih cun Bawipa thluachuah dawh an rel khawh cu. Cu pa zong nih cun hi tluk har lio an do Bawipa thluachuah a rel le thluachuah a pek ciami a inn bak dawh oxygen ah zuar a duh cu ting thong hnih man dur zanga ah ka zuar la le ka phaw ta ko la ti khi dawh si cu. Cucaah cun hi hneksaknak caan zong ah hin hi hneksaknak harnak launak thinphannak hi Pathian he kan ton ngam ko ahcun hmai kan kal ngam ko lungput kan neih zumhnak kan nei si ahcun Pathian thluachuah lawng te na rel ko la. Minung tampi nih tu thluachuah an rel te a zawmi tampi an um hi tangah hin hin tang ummi oxygen a di ahcun an thi la hi hi lio caan ah minung tampi nih ramdang ummi thlantlang ummi khuadang ummi nih oxygen an hlut cuahmah hi hika ummi hna hi vei zong ensua zong an herh hi a dang zong an herhmi um a cawk kho lomi zong an um an hong pek hna hi har lio caan ah hin ka innpa hi zawtnak a nei le an ti le cheu nih cun sa ten va cawk le daw an inn ah an bah cu. Hi tluk har lio caan in mah ca lawng an ruat lo an ton ngam hneksaknak caan a si a harmi kan bawm la an ti le khana ca cun lunglawmhnak lawng te pei si ve cu. Dawtmi u le nau hna, Pathian hruainak hneksaknak ralṭha te kan ton ngam a ton ngam sin thluachuah i tampi na rel la le hi ngaihchiatnak le ṭihphannak lakah Pathian sinah thil ṭha na tuah cuahmah la le Bawipa thluachuah na rel tikah cun na bawmh thluahmah ko hna lai ti pakhatnak ka chim ka duh. A pahnihnak ah hi bantuk harsatnak a tong ngammi hna nih cun zeitik poah ah Pathian nih a kamhmi hna Kanaan ram cu an co cu. Kan ton ngam si le kannih zong kan ram hi ṭha te la. Ralṭha tein kan ton ngam si le ṭhatnak ah kan kal la. Kan ton ngam lo a si ahcun chiat chinchinnak ah kan um te lai ti kha van langhter ka duh. Ton ngam pipi tuk. Saram lei a thiammi pawl nih an chim. Cakei he zong an va tlaih khawh. Vom zong khi an va fuh an va fuh hna le an tlaih khawh hna cu. Khi pawl a thiammi pawl nih khan an chimmi cu sa sahrang na ton tikah hin ṭih hlah an ti. Na mit au bak khi zoh ven ti cu sarang nih. Na ṭih a si ahcun na mit au na ṭih si ahcun an cheih bak la an ti. Sihmanhsehlaw ngam tein na ton ngam si ahcun an ṭih bak an ti dawh. Mah kha saram lei ummi an si. Harnak hneksaknak hi kannih cu Jesuh Khrih Pathian pei kan neih cu. Ngamh te le ralṭha te kan ton ngam si ahcun teinak dawh kan hmuh cu. Ton a hau ti kha chim ka duhmi si. Kan ton tik tu ah harnak hi ton thlorh i va ton ning si lo. Fimnak le Pathian bochannak he fimkhur tein ton ngam ning a si. Tahchunhnak ka chim cun COVID-19 nai ton ngam hau. Khoika le kan kal la lo. Halkha na zam zong Rengkun zong a um ko la, India ram zong a um, Thantlang zong a um, khuate zong a um ko la kan thei kho lo. Khoika po um. Cucaah cun na hrial kho la lo, na zamtak kho la lo. Ton ngam tu a hau. Na ton tik tu ah fimkhur tein dawh. Pathian nih an pekmi thlacamnak, fimkhurnak in dawh ton hauh cu. Tahchunhnak kan chim si ahcun ṭha tein mask na bunh ding si. Len te hna i ralrin ding a si. Ruakhum te hna zong atu cu chimh kan ngai tuk cang. Tampi saupi ṭhut hau lo. Ruakhum pung a si va kal i bulh te va pek i ruak va zoh ah rian neitu nih ṭuanvo an lak. Cun ruak a neimi chungkhar zong nih nan theihthiam tuk. Nazi pakhat i kan vui chel, pathum chungah kan vui chel. Ralring tein ṭhut um kha atu cu nan fimkhur tuk a ṭha tuk. Khakha Pathian nih a kan pekmi si. Ton ngam ding a si. Fimkhur tein ton ngam ding a si. A zaam phun in ti awk si lo. Zei rel lo zong in um phung si lo. Mask te na ruk awk si, hand gel te na thuh awk si ti kha chim ka duh. Pakhat kat kan tong i kan ralring lai. Aw pakhat van pe chih ka duhmi cu nangmah kha na zaw lo nain midang kha zawt khawh a si. Cucaah cu vialte zong cu na ruah awk si. Pakhat khat kan ralring lai, lenkai kan i ṭhit lai, ralring tein kan um lai. Cuti kan ti zongah minung cu kan ti khawh lomi thil um ve. Kha pakhat khat um sual i a zawmi nai ma nai ton sual dai lunghrinh nangmah zong tlawmte zawtnak na neih si cun i umpi hlah inn ah er colh ka ka fim si cu ton ngam si cu inn ah er kha ka che ne ṭha deuh lo tiah ralring tein um cu cangka cun hika an ummi doctor te le biakinn ah telephone set na lo check ni zeitik dah si kai check la ti check ngam na si ko na nai chawh cuahmah si minung tam tuk na thah dawh si cu ṭhalo ton ngam si lo cu hrokhrol si cu ṭha tein i check ngam ning si i check dih tikah si tik zongah a hmasa te i thlop ahcun covid hi dam si ko a caan lio te ah thokka te ralrin ahcun ti khawh a si minung zakat ah 85 cu zeihmanh ah a tawng kho hna lo nain minung 15 a tongh khawhmi hna hin ralring te kan um si ahcun tei khawh a si ti zong kha van langhter ka duh. Cucaah harnak kan ton tikah cun hneksaknak kan ton tikah hin ralṭha te fimkhur tein zei paoh hi ton ngam ning a si ti kha chim ka duh. Covid in a pahnihnak ral kong zong ral kong zong fim fimkhur tein ton a hau. Hrial caan zong um lai, hrial thlorh zong kan hrial kho lai lo. A ṭha kan ti si ahcun ralṭha tein kan ton ngam hau. Ralkap zong ralṭha tein kan chawnh ngam na hau. Zeidah kanmah palnak um? Kan pal lonak cun ziah kan ṭi lai ti lungput zong kan neih hau. A chel caan ahcun minung cu a phunphun caan lio si tikah hi cu ton awk si deuh lo cun fimkhur tein hrial caan te zong um hau. Chim ka duhmi cu kha van hrial ta zong kha ton ning phun khat a si ve. Cucaah cun ṭih thlorh ṭih ton thlorh ton caan a si lo i ralring tein ton caan a si ti zong kha chim ka duhmi si. Kan Baibal ah hin atu ka relmi Johan dal lei nih cang 20 le cang sarih ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin vailamtahnak hi ralṭha tein dawh ton cu. Atu ah khan ka rel ko kha vailamtahnak cu a ṭih bak kha. Sihmanhsehlaw a ṭih buin nain hi cu ton a herh cang a ti caah a ton ngam kha. Cu a ton ngam caah cun dawh Pathian nih thluachuah a pek le mi khamhtu fapa a si cu. Cu a ton ngam caah dawh cu thluachuah cu kan nih kan tingco le zumtu nak khamhtu khamhmi kan sinak si cu. Khamhtu a sinak ding caah hin Jesuh Khrih nih hneksaknak a tuar i cu hneksaknak cu a har tuk ve a ṭih tuk buin Pathian bia si caah ralṭha tein a ton ngam caah dawh a si cu. Baibal ah kan hmuh ṭhanmi cu Joseph si. Joseph cu sal ah dawh an zuar ko cu. Sihmanhsehlaw a umnak ah Pharaoh inn Egypt ram ah khan ralṭha tein dawh a tonmi thil kha a ton ngam cu. Mi nupi nih a lem tik zongah ralṭha tein dawh ton ngam cu. A ral rak chia seh nu nih tlaih rem la. Ralṭha tein pei a ton ngam le a bawinu kha bia el kha ton ngam pei si cu. A pahnihnak ah thong a tla ngam cu. Thong a tlak zongah ralṭha tein a ton ngam cu. A ning lo i thong a tlami cu donghnak ah thluachuah hmu le an ram vialte governor pei si kha. Zeitluk lian ah dah ai ser. Cucaah cun hneksaknak hi lungfim tein Bawipa Jesuh Khrih he lungṭhawng tein kan ton ngam si ahcun zeidah ra Pathian thluachuahnak kan rel khawh chin lengmang kan i nuam. A donghnak ah Bawipa nih a kan kamhmi laksawng kha kan hmuh ti. Deuteronomy dal thum cang 20 le cang nih ka relmi ah kan hmuhmi cu tilau Israel mi kha dirpitu le tonpitu Pathian pei um cu an dohpitu na um kha hi neksaknak caan ah nan thinphang hlah u. Nan thin a phan zong a phang thlu hlah u. Nan ṭih zong a ṭih thlu hlah u. Ralṭha te le lungfim te tun tong u. Zeicahtiah cun a rak in tukpiaktu ding hna, a rak in tonpiaktu ding hna nan Pathian um cang a ti. Kan nih kan dihlak ca zongah ral. rai, paam karlak ah nihin ni ah hniksaknak kan tong. Sihmanhseh ralṭha te le fimkhur tein kan ton lai. Kan tonnak ah hin Pathian thluachuahnak na rel khawh chin lengmang lai. Cu na rel dih cun Bawipa nih a kan kamhmi Kanaan ram ṭha thluachuah kan hmuh bal lomi niceu ṭha le thil ṭha kan ton lai. Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh. A donghnak thla kan cam hna lai. Bawipa kan i lawm. Harsat lio caan le hneksak lio caan zongah kan miphunpi na kan ven. A kan vengtu Pathian kan in neih cah na min kan thangṭhat. Tuchun caan zongah hin Bawipa hi harsatnak le hniksaknak zongah ralṭha tein tong u tiah na kan ti. Kan dirkamh hna lai ti zongah na kan ti. Laksawng zong na kan kamh caah kan i lawm i na min kan thangṭhat. Cu thluachuah hmuhtu kan sinak dingah kan Pathian thlarau in kan cawnpiak law nitin kan nunnak ah lam kan hruai. Cu bia cu Jesuh Khrih min kan hal kan Pathian. Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh.